Bless you ook too. Meki Gado blesi yu. Meki Gado blesi ibriwan na a platform ya so, a neti ya so. Yu sabi fu kon na a platform ya so ala dei, a de wan bun sani, a de wan switi sani. Ya. A dei di yu á go a keliki, sabi taki bakadina a keliki e kon miti yu tyai ini yu osu. Na opo yu mus opo yuseefi gi en. Ma yu mus sabi taki a e kon miti yu tyai ini yu osu, a e kon miti yu te na ini yu woonkamer. Haleluya. Lobiwan, mi howpu taki tide wi ben psa wan switi sonde. Wi ben psa wan sonde, wan sonde nanga genade. Iniwan dei wi e kisi genade baka, lobiwan. Bikasi genade de wi deel. Haleluya. Tide wi e kon miti na makandra baka fu tyai da yeye nyanyan kon gi wi na ini wi oso. Thank you, Jesus. Meki Gado blesi wi. Haleluya. Vader in de hemel, mi e taki yu grantangi. Mi e gi yu ala glori nanga grani, mi e gi yu bigi nen. Masra, sondro yu, Masra Gado, mi Tata, wi no ben sa de ya. Ma Tata, bikasi yu, wi kisi genade, Masra, meke tide wi sidon ya baka fu arki yu sten. Masra, gi wi pardon, Masra, fu ala wi sondu, Masra, san wi sabi nanga san wi no sabi. Masra, gi wi pardon, èn gi mi owktu pardon. Teke mi leki da sondu uma di ben kon na yu, di yu ben gi pardon, èn yu ben seni en go taki go and sin no more. Masra Gado, wi e taki yu grantangi, Masra, fu da platform disi. Taki ala bakadina wi kan teke deel na da platform disi. Masra, gebruik mi leki yu instrument. Masra, lei mi, tyai mi èn tiri mi. Mi e kari da Papa, da Pikin nanga da Santa Yeye. Taki mi no sa taki noti komoto uit mi yeye fu Masra, ma meke ala sani komoto uit yu. Gebruik mi, Masra, in Jesus Christus naam. Èn mi brada nanga mi sisa sa blesi, bikasi mi sa blesi owktu. A ini a nen fu Yesus, wi no sa gwe leigi a oso, ma wi sa furu, Masra, èn wi sa proberi fu du den wroko, den sani den di yu e taki wi mu du. Baba Yehovah, mi e dragi ala sani gi yu. Taki teki wi abra, opo wi yesi, opo wi ferstan, opo wi denki nanga wi prakseri. Gi wi wijsheid, Masra, fu kan yere èn ferstan èn du san yu taki. In Jezus machtige naam. Amen. Haleluya, lobiwan. Soleki fa mi sisa Ifna ben taki kaba, wi e kon now nanga da nyanyan. Haleluya. Tide wi o nyan uit a buku fu Mateus, Mateus 9 fanafu vers 27 wi o nyan fu en. Haleluya. Mi e leisi in Jezus naam. A e taki ape na Mateus 9 vers 27. A taki mannen, a taki mannen en iemand die niet kan praten. Haleluya. 27 e taki, Jezus, toen Jezus vandaar verder ging, volgden twee blinde mannen hem. Ze riepen aldoor: "Help ons, alsjeblieft, zoon van David." Yu sabi, Masra ben go na wan kondee pe a ben go miti nanga sikiman, lobiwan. Masra ben go miti nanga breniwan. Yu sabi, wi enke libisama, efu yu bendi, bijna mi kan taigi yu taki ala den deel fu wi sikin wi abi den fanowdu ye. Ma te yu bendi, a de wan moeilijk sani. Omdat te yu e waka a staati, te yu si a bendiman, dan yu e si taki, nee. Ma Masra ben go na wan kondee pe a ben go miti nanga tu breniwan, lobiwan. Tu brendiman. Èn den brendiman ya so ben si Kownu Yesus, den ben bali en: "Pikin fu David, yepi wi alsjeblieft. Pikin fu David, yepi wi." Bikasi den man disi ben breni èn den ben wani fu si. Lobiwan, a no omdat den man disi ben si Yesus wawan meki den ben bari dati. Den ben abi wan bribi na ini Yesus taki efu mi miti nanga a man disi, èn efu a man disi miti nanga mi, mi o genees. Lobiwan, fa a de nanga mi nanga yu tide? A siki di mi nanga yu abi, fa wi e du anga en? Un e go a data namo, un de a ini a platform of un e go a keliki, ma yu e biibi na data namo, bikasi den man disi no ben go na datra lobiwan. Den ben kari pikin fu David. Bikasi den ben sabi taki da genezen fu den ben de na ini da man disi. Bikasi efu da man disi ne mi miti nanga en, da mi sabi taki mi genezen. Haleluya, lobiwan. Haleluya, lobiwan. Lobiwan, den ben bari pikin fu David, ya so mi de. Den ben e waka, ma den ben e taki na ini densrefi taki, a dei di mi o miti nanga a man disi mi o si. Haleluya. So ook tu mi nanga yu, soms a pijn di e du mi nanga yu, un e taigi a pijn dati taki, pijn yu e du mi, ma yu no kan du mi fu langa. Bikasi da dei di yu nanga Gado fu mi o miti, di a o touch da siki disi, a siki disi abi fu genezen a ini a nen fu Yesus. Èn so ook tu a ben de nanga den tu breniman disi, lobiwan. Den ben bribi taki da dei di den ben o miti nanga Yeshua, den ben o genezen, den ben o si baka. Iniwan sama na a platform ya di ben breni physical of spiritueel, Masra o genezen un, bikasi un o si baka na ini da nen fu Yesus. Yu sabi son yuu yu e waka baka Masra, yu kan dini Masra so furu, ma yu e fasi, yu breni, lobiwan. Ma tide, omdat Yesus fu Nazaret ben genees den man disi, suma ben de a ini a spirit, sama ben de a ini a yeye, abi fu si baka na ini da nen fu Yesus Kristus fu Nazaret. Tide neti wi e declare en declaring taki iniwan sama di blindness ben e hinder, abi fu si baka a ini Yesus naam. Haleluya. Bikasi den man disi ben genees, lobiwan. Thank you, Jesus. 28 e taigi mi nanga yu dya, taki toen Jezus zijn huis was binnengegaan, kwamen de blinden naar hem toe. Jezus zei tegen hen: "Geloven jullie dat ik dat kan doen?" Hallelujah. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ze zeiden tegen hem: "Ja, Heer." Lobiwan, meki a no de taki wi e taki ya nomo gi Masra, ma meki a komoto uit dipi fu wi ati. Meki a no de tapu wi tongo, na tapu wi tifi nomo, ma meki a kmopo dipi uit wi ati. Bikasi di Masra ben aksi den man disi taki yu e biibi taki mi kan du en, den ben taki ya, Masra. Oh, thank you, Jesus. Den ben taki ya, Masra, bikasi den ben bribi, den no ben go gewoon, ma den ben go nanga den ati, lobiwan. Den no ben go gewoon, a ya fu den no ben de ya zomaar, ma a ben de da dipi ya. Lobiwan, fa mi nanga yu e go tide na Masra te un abi wan problem? Fa un e go na Masra te un abi wan pijn, te un abi wan siki? Bikasi mi e taki wan sani fu mi taki, soleki fa Masra genees den man disi, so Masra kan genees mi nanga yu tu, lobiwan, te un kai na Masra. Efu mi nanga yu gada na makandra fu kai Masra, a musu genees wi. A musu gi un san un abi fanowdu. Omdat Masra no kon gi taa sama, ma Masra kon gi mi nanga yu. Èn a kon gi mi nanga yu fu genees mi nanga yu, fu puu ala den problema fu mi nanga yu, lobiwan. Ma pe wi ati e de te un e go na Masra? Pe un e de? Un e go serieus na en? Of un e go na en taki kon meki mi go test wan sani luku? Lobiwan, kon meki un go nanga wi hii ati na Masra. Masra abi a ati fu mi nanga yu fanowdu. Masra no abi tra sani fu mi nanga yu fanowdu, lobiwan. Masra abi da ati fu mi nanga yu. A ya ati a abi fanowdu, lobiwan. Bikasi di a ben aksi den man disi, den man disi ben taki ya. Als het ware yu man genees mi. Bikasi na yu na a genezende Vader. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. 29 e taigi mi nanga yu, lobiwan. Hij raakte hun ogen aan en zei: "Ik wil dat gebeurt, want jullie geloven." Halleluja. A taigi den taki a hori den na den ain, omdat den e bribi. Omdat den e bribi meki den ain o opo, lobiwan. Masra nai luku yu, ma a e luku yu ati fa yu e taki nanga en. Masra nai luku taa sani fu wi, ma a e luku wi ati, lobiwan. Pe wi e prepare wi ati go doro. Èn den man disi ben prepare den ati gi Masra, taki te den ben o miti nanga Masra, den ben o genees. Zodoende meki a ini a nen fu Yesus Kristus den man disi abi fu genees in Yesus naam, lobiwan. Haleluya. Èn a genees disi e hori gi mi, èn a e hori gi yu ook tu. Yes. 30 e taki: Toen konden de mannen zien. Toen konden de mannen zien. Jezus zei heel sterk tegen hem: "Vertel dit aan niemand." Haleluya. Lobiwan, taigi mi na a platform ya taki, suma Masra o du wan sani gi yu, dan yu no go prati a boskopu. Bika mi dati, fa yu si a e kaba du en gi mi, a direct mi e lon prati a boskopu san Yesus du gi mi. A no san sama du gi mi, ma san Yesus fu Nasaret du gi mi. A wan di bari a kaba na a kruisi. A wan di bari yesi gi mi. A wan di bari a kaba Raboni, Raboni gi mi. Na en mi o lowe, na en mi o presi. Ma Masra ben taigi den man disi taki mi o geneisi wi, ma un no mus go taigi sama. Ma den man ya, door blijdschap den ben kan si baka. Lobiwan, iniwan di no ben man si na a platform ya, tide neti mi e taigi en, mi e declare en, mi e declare taki da seefi anu di Masra ben meri den, a den tu man disi den ben si. Lobiwan, da sem anu dati Masra sa meri yu da neti disi. Taki iniwan sickness di ben de na yu o abi fu rutu, a o abi fu pori. Iniwan sowtu sani, a moo betee a senti a ini yu mama bee, yu ben gebore anga en, yu ben de a yu libi, ma a no ben man verwijder. Tide mi e taigi yu taki a abi verwijder a ini a nen fu Yesus. Bikasi Masra, den man disi ben si, a ben meke den ben si. Èn iniwan hindernis na ini wi leki pikin fu Gado abi fu komoto, abi fu verdwijn a ini a nen fu Yesus Kristus fu Nasaret. Bikasi den man disi ben si. Èn a ben taigi den taki, un á mu go dan un go paati a boskopu. Haleluya. Ma sama taigi yu taki yu á o go paati a boskopu? Yu di no ben man si, ne yu kon si. A lon yu o lon dan yu e bali a ganda taki mi kan si. Suma meke yu si? A man fu ala man meke mi si. Haleluya, lobiwan. Thank you, Jesus. 31 e taki: Maar toen ze vertrokken waren, vertelden ze in de wijde omgeving wat hij had gedaan. A ben bali den, ma door blijdschap, lobiwan, den ben paati a boskopu a ini a menigte. Den ben paati a boskopu na ini same. Den ben paati a boskopu taki mi no ben man si, ma mi ben miti nanga a man fu man. Mi ben miti nanga a bigi kel fu Israel. A wan di e sidon tapu en Shekinah sturu, na tapu en Shekinah glori. A wan di e meke pasi pe pasi no de. A waymaker. Mi anga en miti, èn tide mi kan si. A ini a nen fu Yesus Kristus fu Nasaret. Haleluya. Thank you, Jesus. Tide mi Elina man si. Iniwan darkness di ben hinder mi, tide mi man si. Èn mi e bribi taki wi leki kristenen tapu dati platform ya, di ben waka ini darkness, di Satan ben bereken taki spiritueel a e meke wi e waka ini darkness, un no ben ferstan. Tide wi o fusutan unsrefi taki wi á e waka ini darkness moo, ma tide wi o waka ini a leti, a ini a nen fu Kownu Yesus Kristus fu Nasaret. Haleluya. Thank you, Jesus. Lobiwan, yu sabi, a ini a libi di wi e libi ya, wi leki kristen, un mu e declare sani kon ini un libi. Te yu luku a ini Yohan, a ini Genesis ape, Masra no ben du tra sani a ini a goontapu ya. Na taki a ben taki sani, ne sani ben pasa. Èn den breniman disi owktu, Masra no ben du taa sani anga den, lobiwan. So yu mi e si kristenen e sidon pia, nái declare sani kon a ini en libi. Lobiwan, tide neti mi e taigi wi na a platform ya so taki un mu declare sani kon a ini wi libi. Kari bun sani kon ini yu libi. Èn a hinder di de a ini yu, taigi en taki yu abi fu komoto a ini mi libi. Efu na ini yu pikin libi, yu abi fu wai en gwe, yu abi fu yaki en owtu a ini a nen fu Yesus. Dan yu kari bun sani kon a ini yu libi, lobiwan. Ya. Kari bun sani kon a ini yu libi. Taki nanga yu libi, taki nanga yusrefi, taki nanga yu yeyeman. Haleluya. 32 e taigi wi ya taki: Daarna werd er een man bij hem gebracht die niet konden praten. Haleluya. A o miti nanga sikiman now. Dat kwam doordat er een duivelse geest in hem zat. Yesus o miti now nanga sikiman. Lobiwan, tide mi wani taigi wi na a platform ya taki, mi nanga yu leki Kresten abi den wroko disi fu du. Tide mi e taigi wi leki Kresten na a platform ya taki wi abi den wroko disi fu du. A yu e kon koosube pe wi o abi fu begi gi breniwan, breniwan mus kon si. Lobiwan, wi abi fu de serieus now, hè. Bikasi den wooko fu Masra, fa wi e leisi en dyaso, wi abi fu du en dadelijk, het is al tijd dati wi mus du en. A yu e kon krosbei taki wi abi fu deesi sikiwan ini den gemeente. Wi abi fu go na den siki peesi fu gwe go genees sama. A no taki a ini a buku dyaso namo a skiifi. Na sani san mi nanga yu mus du dadelijk, na dati skrifi dya. Gwe go yagi duivelse geest. A abi sowtu wooko yu o du a ini a gemeente. Pe a duivelse geest de na ape e bali. Pe yu leki broeder èn yu leki zuster abi fu begi gi dati duivelse geest disi fu kmopo na a sma tapu. Lobiwan, meki wi teki wi presi. A yu e doo saafu, teki un peesi. Wi e meke spowtu ete, Krestenen. Wi e meke spowtu ete, lobiwan. Wi e taampu faawe fu Masra ete. Wi á e kaba biibi den sani fu Masra ete. Ma tide neti mi kan taigi u taki meki u kon krosbei. Èn meki wi bribi na ini den sani fu Masra. Want Masra no o kmopo kon du a sani disi. A wroko disi fu a breniman de gi mi nanga yu. A wroko fu dati duivels, a man di ben abi a duivelse geest. A de wroko fu mi nanga yu. Pe wi o waka go. Pe wi abi fu taki fu genees a sma dati. Pe wi abi fu taki go ini a sma dati libi. Lobiwan, kon u teki wi presi. Kon u meki wisrefi klari. Serieus, kon meki wi meki wisrefi klari gi Masra. Kon wi meki wisrefi klari gi da Heilige Geest. Yu o go e waka a staati, da i si wan sama pasa ape, yu enke Kresten, taigi mi efu yu o waka pasa a sama de. Ma te i de na a presi pe Masra kari yu, te i de na a presi, dan yu abi fu waka go begi gi a sama de, i ná o feele. Bika saide Yesus á be e feele? Di den tu man ya be kon, ne wan sani namo a be aksi den taki, wi e si enke mi o man deesi wi? Èn den be taki ya. Èn dati no be kaba, den be tyai wan sikiman kon, ne di duivelse yeye be e bali na en tapu. Lobiwan, mi de ini gemeente kba pe Satan e verseri wan frow omen tenti yali, ma wan kodo wortu namo, a papa di dede, di den e kai papa, den lobi be taki, tide no moro fara. A yeye dati di a be lon de, a yeye dati, mi kan taigi yu taki, a frow dati a be nyan ala den pikin fi en. A uma dati, a Satan dati be nyan ala den pikin fu da uma dati. Ma a dei di a be miti, di a papa de be kon a ini a gemeente, di a be taki, yu Satan, tide na yu laatste dei. Lobiwan, mi e taigi yu taki na drape mi be kon si sani. Taki hei, da a ten dati mi be moo yonku. Taki Gadu na Gadu fu meke grap nanga en. Te yu tnapu na a presi, yu kan du bun furu, lobiwan. Meki wi meki wisrefi klari. Wi o miti nanga sani di wi abi fu wooko na en tapu. Ma efu yu e feele, fa yu o du? Efu yu e frede, fa yu o go? Efu yu e frede, yu no mus go, yu o kisi mankeri. Ma te mi nanga yu gada ati na makandra, te mi nanga yu e taki fu a wan Gado, mi anga yu ati de na a wan, lobiwan, dan na frijfrij wi e waka go, wi e fele o. Meki wi meki wisrefi klari. Masra ben miti nanga a man disi di ben abi a duivelse geest. 33 e taki: nadat de duivelse geest uit de man was weggejaagd, kon de man praten. De mensen waren stomverbaasd. Ze zeiden: zoiets is nog nooit in Israël gebeuren. Lobiwan, tyai ini Israel o. Israel a osu ini fu Masra. Ma sama di ben de ape, di á be e biibi a ini Masra, dus dati wani taki den á meki a sani ya noiti mee. Ma den Israeliten disi ben de Gado, na pikin fu Gado. Ma omdati den ben e du sani di a no fu Gado, meki den no ben man ontdek den sani disi. Den no ben man si den sani disi, den ben sabi a ware God, ma den no ben e bribi en, den ben e biibi a ini Baal. Ma Masra ben meki den ben kon si taki na mi na Gado. Israel, na mi na Gado. Ma dan sama yu e denki na Israel tide, lobiwan? Israel na mi nanga yu. Haleluya. Israel na mi nanga yu, mi nanga yu de pikin fu da Gado, da libi Gado. So ook tu Israel ook tu. Ma na ini Israel ape a baba uman disi ben de, a no ben e taki. Ma di Masra ben genees en, den ben skreki, den ben de stomverbaasd. Ma terwijl a kondee Israel, den pipel fu Israel, a no sama fu de stomverbaasd, bika saide, den sabi taki na Gado na Gado. A taki a de suma a de, a no de wan tra gado, a de a wan Gado. Haleluya. Lobiwan, fa a de gi mi nanga yu tide? Wi o de a ini a osu fu Masra, da u nái biibi a ini Masra. Wi o de a ini a osu fu Masra, ma wi e twijfel. Wi o de a ini a osu Masra, wi e taki, a, kande Masra poi du en, ma ye, mi e biibi taki Masra poi du en. Ma dan enke yu e twijfel, lobiwan, mi nanga yu, a ten ya a ná ten fu twijfel moo. A ten ya so na ten fu mi anga yu waka gbagba Gadu baka. A ten ya a ten fu mi anga yu waka gbagba fu Masra gebruik mi nanga yu fu du en wroko. A yuu doo, u dini Gadu langa. A yuu na ya na yuu fu Gadu du bigi sani na ini mi nanga yu. Fu go a doose, gwe go yeepi taawan. Ma mi anga yu á mu go a doose fu go yeepi taawan, da yu e toto gogo, ofu mi e toto gogo. Dati wani taki u á kaba ete. U á kaba biibi ete. We, Masra ná o sende mi anga yu go fu go kisi mankeli. Lobiwan, meki wi meki wisrefi klari. Haleluya. 34 e taki: maar de Fariseeërs zeiden: hij jaagt de duivelse geesten eruit met de hulp van de leider van de duivelse geesten. Lobiwan, yeye. Te anga a dei fu tide, leki fa den Fariseiman e taki ya taki, a no Masra seefi e du a wroko. Na takuu yeye a abi e du a wooko ya. Sama taigi yu fa u e dini Gadu ya? Sama sa taigi yu taki Satan e feele Satan? A nái wooko. Ma den man ya so fende taki na anga takru yeye Masra be e yagi den duivelse geest ya so. Dati wani taki den no be e bribi. Lobiwan, meki mi nanga yu no sabi Masra, da u no e bribi. Meki mi nanga yu no sabi Masra, da u e meki leki u no ferstan. Meki wi de na a presi now fu kan sabi wi Gado. Haleluya. Masra no e wroko nanga duivelse geest, a de Gado da Papa, da Pikin nanga da Santa Yeye. Te mi nanga yu, yu abi den sowtu sama ya te anga a dei fu tide ete. Te wan wonder pasa a ini a gemeente, da yu abi taawan di e taki ape taki, ma na a Santa Yeye du en, ma na Gadu du en. Fa yu sa de a ini a gemeente da yu e twijfel? Fa yu sa de a ini a gemeente da te yu si wonder e pasa da yu de ape e taki, ma a sani ya na Gadu du en? Lobiwan, meki wi no de den Fariseer. Meki wi no de leki den Fariseer. Want yu abi na ini den gemeente na omeni Fariseer e waka, lobiwan, mi kan taigi yu. Taawan di de a ini a gemeente di nái biibi. Ma meki mi nanga yu no de leki den. Meki wi du san Masra taki un mus du èn meki wi bribi na ini a Gado disi. Haleluya. 35 e taki: Jezus reisde langs alle steden en dorpen. Hij gaf de mensen les in hun synagogen. Hij vertelde het goede nieuws van het koninkrijk en hij genas alle ziekten en kwalen. Sama siki no ben de di Gado no ben e dresi, lobiwan. A ben de a ini en synagoge, a ben e gi les, enke fa a bakadina ya so, Gado gi mi kaakiti taki mi mu tyityi wi a bakadina ya. Tamaa wan taa sama e tyityi wi. Lobiwan, na so Masra ben e waka na ini stad fu stad, kondee fu kondee, na so a ben e gi les. Enke ala bakadina fa wi e sidon baka a platform ya. Mi á denki taki yu o komoto fika yu osu, teke yu telefon sidon zomaar. Ma lobiwan, mi kan taigi yu taki yu di e teke yu ten nanga Masra, Masra taki a abi wan plan nanga yu. A taki yu di e teke ten nanga en, efu na wan 10 minuut, efu na wan 5 minuut, a abi wan plan nanga yu. A taki na o moro, a taki a ini en buku, a ini en wortu taki, o moro yu gi en ten, o moro yu e beloon. Efu yu abi ten fu volg a Gado disi, o moro yu e beloon, o moro yu e kisi wan sani na en. Ma efu yu no abi ten fu a Gado disi, lobiwan, taigi mi taki efu sisa Merna o go wooko, ne mi nái go wooko, efu mi o beloon, efu eind van de maand mi o kisi moni. Nee. Ma efu un gada makandra samen fu wroko, lobiwan, wi beloon o bigi. Wi beloon o bigi, lobiwan. Ma efu un no go wroko, un ná o kisi en. Efu yu ná a ten fu Masra, yu ná o kisi en. Èn a Gadu disi ben de ala yuu na ini den synagoge e ferteri over a good news fu a koninkrijk. Enke a bakadina ya so, a bakadina ya na disi na a tweede wan kaba, wi e de na wan pe wi e voorbereiden, wi e taki over a Gado disi, dati wi o komoto, dan wi e kon na ya baka fu kon taki over en. Lobiwan, taigi mi taki efu un no abi sani fu du, ma wi e fika a sani de, dan wi e kon taki over a libi Gado. Omdati na so Masra ben e waka, a so a ben e du, èn na dati a e ferlang fu mi nanga yu, lobiwan. Na dati a e ferlang fu mi nanga yu fu du. O moo yu wooko, o moo yu kisi moni. Efu yu nái wooko, yu moni o koti. Ya. Efu yu nái wooko, yu moni o koti. Efu du fu mi moni moo hei, dati wani taki na san mi e wooko, a dati mi kisi. Efu du fu yu moni moo hei, mi no kan kon dyalusu anga yu, lobiwan. Son sama e taki Masra nái gebruik mi. Fa yu wani Masra gebruik yu? Taigi mi fa yu wani Masra kon gebruik yu. A á poi gebruik yu so enke fa yu wani. Omdat yu nái tyari yusrefi leki fa a wani. Lobiwan, meki wi tyari wisrefi a yuru doro fu wi tyari wisrefi leki fa Masra wani, lobiwan. A ná mi e taki, na en wortu e taki. Meki wi tyari wisrefi now leki fa Masra wani. Masra wani gebruik mi anga yu, lobiwan. Masra taki efu yu á wani fu mi anga yu, efu mi nanga yu no wani fu du san a wani, a taki a kan gebruik wan bon. Haleluya. Lobiwan, mi á denki taki wi na a platform ya wani taki Masra mus go gebruik wan bon. Omdat mi anga yu á wani aanbegi en. Bika a taki di a yuru o doo, kindi o boigi en tongo o taki taki Yesus de Masra. Meke wi tyai kon, meke wi de klari fu taki Yesus de a mi de. Lobiwan, a yuru doo. A wortu fu Masra di a be e tyai a ini den synagoge e taigi den sama, na a seefi wortu ya wi e yee te bakadina. Tide iniwan di go a keliki yee fa a pastor preiki gi en. Meki wi no teki den sani dati zomaar. Taki omdat mi abi wan moi koosi tide mi e weri en go a keliki. Lobiwan, meki wi libi den sani dati, meki wi go a kerki nanga wi ati. Meki wi go a keliki go folg san Masra abi gi wi. Meki wi du san Masra taki wi mus du. Bikasi na a sem fasi ya, enke fa wi e go sidon a ini a keliki osu de, na so den a be e sidon nanga den ongelovige. A so a be e preiki gi den, lobiwan. Suma be wani teke, e teke. Suma no be wani teke, ná a fu teke. A fika gi yu. Lobiwan meki wan yere a wortu fu Masra, dan un sekeseke en towe. Of un e tapu un yesi. Of mi no abi si. Lobiwan, un á sabi on dei un e dede o. Meke un bigin du un best. Meke un bigin du un best. Un á sabi on dei un e dede, un á sabi on dei un e froisi. Ah, mi no a ten nownow. Kande yu e go didon, yu á weki moo. Lobiwan, meke un teke ten meke ten. Meke wi teke ten meke ten gi Masra now. Lobiwan, meke wi teke ten meke ten gi Masra. Wi arki san a wortu fu Masra e taki. Èn meke un á fiingi en towe, ma meke wi grabu en hori. 36 e taigi wi ya taki: Toen hij de grote groepen mensen zag, had hij heel veel medelijden met hen, want ze waren moe en hulpeloos, zoals schapen die geen herder hebben. Lobiwan, yu sabi, yu abi somen sama di lai nanga nowtu. Yu abi somen sama di lai nanga banowtu fa yu si wi e libi na a goontapu ya. So yu sabi fi yu. Ma kande du fu a buurvrouw fi yu di yu e si a sei de, a moo erg. Masra ben miti nanga den sma disi ben de hulpeloos. Den no ben sabi fa fu du moo nanga den libi, lobiwan. Lobiwan, fa a waka anga mi anga yu tide? Fu un mu go miti nanga den sma disi, den sma disi e wakti mi nanga yu. Den sama ya e hori na ini a goontapu ya nownow pe mi anga yu e waka ya. Yu abi somen sama di mi anga yu e waka pasa ya, a kii a e go kii enseefi. Saide? A no man moo nanga a goontapu. Lobiwan, meki wi aksi Masra a yeye ai nanga a yeye gedachte. Meki wi aksi Masra a yeye ai fu kan soi sani. Lobiwan, Masra de ben miti nanga den disi. Bikasi den ben de hulpeloos. Leki skapu di no abi Masra. Son yuu a broeder nanga a zuster e de a ini a gemeente ape, a e waka anga a probleem. A e aksi enseefi taki fa mi o go taigi a pastor? Fa mi o go taki en? Ma Masra taki yu mu meke en bekenti. Efu yu á meke en bekenti, sama e wani fu go taigi a pastor gi yu taki yu abi wan probleem fu den begi gi yu? Fu wan pastor Ernst de na a platform ya so, efu mi á taigi en taki pastor Ernst, moiti fu Gadu soi en taki mi abi a probleem ya, a á poi si en. Mi pastor Charles á poi si en. Efu na Gadu soi en. Dan mi o go e waka leki wan skapu sondee herder. Lobiwan, kon un du un best. Somen sama wani contact nanga mi nanga yu. Ma den nái si un na a peesi. Somen sama wani kon taki den problema gi mi nanga yu, lobiwan, bikasi den sabi taki mi nanga yu de wan pikin fu Gadu, ma un á de na a peesi. Lobiwan, a yuu doo fu un de na a peesi. Fu yeepi taawan enke fa taawan yeepi mi nanga yu kon de so tide. Haleluya. 37 e taki: En hij zei tegen de leerlingen: De oogst is wel groot, maar er zijn te weinig arbeiders. Lobiwan, tide te yu luku a ini a dini fu Masra, inderdaad, wookoman weinig. Wookoman fuu, ma a keliki fuu tyai meke kukukuku. A gemeente furu. Bijna kwart fu a grontapu, de helft fu a grontapu e kai denseefi christen. Te sonde te yu go a ini den kerki, a furu. Ma wookoman á de ipi a ini. Kande net dri, fo, kande net feifi, lobiwan. A taki wookoman de weinig, a taki a wroko fi en de fu du, ma wrokoman weinig. Lobiwan, kon un go a staati. Lobiwan, kon un sekeseke komoto a ini a nesi di wi de. Kon un sekeseke komoto a ini a osu di un de. Senten ne un e luku a moi osu. Kon meke un komoto a ini. A taki en wooko lepi, en wooko lepi, wooko lepi. A wooko fu en di lepi betekent taki fa wi e de fu wi e go verkondig a evangelie. A no wan taa wooko. A dati na a wooko, a wroko lepi, a alisi lepi a goon. Ma sama á de fu go koti a alisi. Lobiwan, fa mi anga yu e du? Wi o fika alisi de fu dede? Wi o fika alisi de fu poli? I sabi taki a de mi nanga yu frantwortu efu a alisi de poli? A sili di e waka de di mi anga yu nái go na en de, ne a dede, i sa taki a mi anga yu frantwortu, lobiwan? A mi anga yu frantwortu. Omen langa u de a yuu libi kaba. U fende wan sama, u fende wan sili kon gi Masra taki Masra, disi na a sili di mi fende kon gi yu fu den engelen prisiri na hemel. Hallo, lobiwan. Meke wi stop now. Meke wi du wi best. A taki a alisi lepi a goon, ma wookoman weinig. A moo betee wan kodo sama e tyai go gi Masra. A moo betee wan kodo sama e teke taki kon, waka a mi baka. Kon. Bikasi na sama be tyai mi kon go na Masra. Lobiwan, Masra abi u fanowdu. A nái tevreden anga mi nanga yu. A wooko furu. Ma arbeiders weinig. Ma hii dei wi e de a ini a gemeente, wi e dyuku teye. Na pikin dyuku wi e dyuku. Ma wi á e du a wooko fu Masra. Nei. Wi á e du a wooko fu Masra. Ma tide mi e kari wan lobiwan. Taki meke a kon, meke u go bigin du a wooko fu Masra. Meke u bigin go bigin koti a alisi di lepi. Wi á sabi on dei Masra e kon. Very soon a e kon. Wi á sabi pe wi o de, wi á sabi san wi o go e du di a o kon. Meke u bigin. Efu wi á bigin, wi á o kaba. Ma meke u bigin na wan peesi. Kai wan lobiwan ini a gemeente taki kon. Kon meke u gwe go waka waka. Efu i go, ne i taigi a sama taki Gado lobi en, ne a á wani yee taki Gado lobi en, da i waka gwe. Efu i go, ne i tyai a evangelie go gi wan sama, ne a á wani yee, waka gwe. Ma belangrijk i taigi wan sama taki Gado lobi en. I taigi wan sama taki Gado, meke a teke Yesus a ini en libi enke fa a taawan be kon taigi yu. Efu a á wani teke, a didon ne en. Ma a yuu doo. A yuu doo. Arbeiders á de. A no de. Ma a oogst lepi. Lobiwan, meke wi á de enke den lesi kresten. O, tide mi no man yere, mi weri, san mi weri yere. A, tamara da mi go na ape, Satan wani yu. Tamara di yu o opo baka taki yu e go, yu o weri tweemaal. Ma te yu weri, ne wan sisa kon kai yu ofu wan brada. Ne yu opo gbugbulu taki tide na tide. San mi opo sekeseke ya, lobiwan, da yu seefi o si taki Satan seefi o taampu e luku yu taki, a, anga a banda di mi banda a sama ya so taki a á mu opo tide, toku a gwe. A lesi yeye seefi de na ape. A lesi na wan yeye, hè? A lesi na wan yeye. Enseefi na wan sani di so yu e opo fu go du a sani de gi Masra, da a e taigi yu taki yu á mu go. Na wan yeye. Ma te mi nanga yu yagi en puu na wi baka, te wi yagi en puu a wi se, a wi omgeving, da iseefi o si taki hei, a de wan yeye. Èn a ná wan yeye gi mi nanga yu, ma na wan yeye fu destroy. A ini Yesus nen. 38 e taki: Bid daarom tot de Heer van de oogst, dat hij arbeiders stuurt om de oogst binnen te halen. Dati de mi nanga yu, lobiwan. A yuu doo. A yuu doo fu mi nanga yu holi na ana makandra. Fu taki sisa, pe yu o teke, sowtu sei yu o teke. Brada, sowtu sei yu o teke. Lobiwan, a yuu doo. Masra taki a yuu doo. Un mu gwe go kai den sikiwan a staati tyari kon a ini se. Un mu gwe go teke den daklozen, un mu gwe go preiki gi den gevangenen. Un mu gwe go preiki gi den wan na ini den ston olo, un gwe a Ndyuka. Gwe go preiki gi den wan den di de anda e bonu ete, den di no sabi Gado, den e yere fu Masra, ma den no wani teke. Lobiwan, mi anga yu á mu man feele fu go a Ndyuka fu go taki over Masra. Mi anga yu á man feele den Dyuka sama fu taki anga den. No wan sowtu folku á mu feele fu taki anga en. Yu sabi den sama fu mi nanga yu na binnenland, den de gebonden ete. Ma te yu kai da Masra fu ala masra taki tyari mi go. Efu na pasa yu e pasa anga boto. Taki anga den taki wan, Gado lobi yu. Taigi den soso taki papa, mama, Gadu lobi yu. Da i pasa go doo. Ma Masra taki, a alisi lepi a goon meke mi taigi wi. So a e hori na mi owktu, ná gi u wawan. Taki a alisi lepi, ma wookoman weinig. Meke u du u best. Meke u du u best. Meke u du u best, lobiwan, brada nanga sisa. Fu go koti a alisi ya. Masra e wakti wi. Meke Gado blesi wi. Wi blesi nanga da wortu disi, ma wi no teke a wortu ya so towe. Ma u teke en baka, u go leisi en baka. U go da u leisi en baka. Te u e yee den wortu te bakadina, u no towe den. Ma u go leisi den baka, da u o si san Gadu e taki anga wi. A Santa Yeye seefi o lei wi a ini a yeye fu sabi san a e bedoel. Meke Gado blesi wi. Meke wi du da wroko fu Masra. Meke wi no frede moro, meke wi no sidon moro. Ma meke wi waka baka Masra fu du en wroko. Haleluya. Vader in de hemel, mi e taki yu grantangi. Mi e gi yu ala glori nanga grani, mi e gi yu bigi nen. Mi e taki yu grantangi, Masra. O Yehovah Shammah, Yehovah Nissi. Mi e gi yu eer. Masra, den tu breniman disi, mi Gado, mi Tata, yu be si den ati. Masra Gado, door den ati di yu be si, yu be genees den. Yu be taigi den taki den no be mu go taki. Ma Masra, sama o fende bun sani fi yu, da a go taki. O Yehovah Nissi, Yehovah Shammah, Yehovah El Gibor. Masra Gado, mi Tata, da Gado fu glori. A wan di e seke tapu en tron da momenti disi. O Yesus, di da breniwan, da sikiwan, kripelwan be kon, Masra, di takru yeye be de na en tapu. Masra Gado, di yu be miti nanga en. Masra Gado, a takru yeye den be abi fu go a takru yeye presi. A be genees, mi Gado, mi Tata, waarvan den Fariseeën no be man bribi. Den Israëlieten no be man bribi, Masra. Masra, meke wi no de den Israëlieten di nái bribi. Ma Masra, meke wi de den wan di e bribi. Masra, yu taki na ini yu wortu taki, wrokoman weinig, bikasi a wroko furu, a wroko de, a alisi lepi a goon, ma wookoman á de. Masra Gado, meke wi klari. Gi wi pardon, mi Gado, mi Tata, fu wi di nái seke seke, fu den kresten di de lesi, fu den kresten di e arki nomo da a kaba. Masra, gi wi pardon, mi Gado, mi Tata. Bikasi efu sama á be kon taki anga wi, wi no be man fu de so tide, Masra. Ma bikasi taawan be kon taki anga wi, meke wi be de so tide. Masra Gado, mi Tata, yu wani meke wi klari, Masra, fu go na tapu a strati, fu gwe go feti nanga Satan, fu gwe go feti nanga a feyanti. Ma Masra, wi nái tyari useefi fu yu wooko anga wi, fu de nanga wi, fu da Santa Yeye fu yu tyari tiri wi. Masra, ma tide wi e aksi yu taki, Masra, iniwan fu ain di be breni, di no be man si, Masra, krin wi ain. Wi e begi yu a ini Yesus naam. Masra, wi de klari, mi Gado, na a platform ya, Masra, fu go du yu wroko. Tide wi e smeek na yu, èn wi e kai na yu a ini a nen fu Kownu Yesus. Taki, teki yu presi na ini wi. Masra, sturu, meki da Santa Yeye fu yu sturu wi. A ini Yesus Kristus naam. Mi e taki yu grantangi, mi e prijs yu. Mi e gi yu ala eer, glori nanga grani. Taki wi sa de, Masra, na ini yu. Èn yu sa de na ini wi. Èn da Heilige Geest fu yu sa lei wi. In Yesus Kristus naam. Haleluya. Grantangi fu yu, Yesus. Amen. Amen and amen. Thank you, Jesus. Sister Eve.